Taṇhaṅkara බුදුරජාණන් වහන්සේගේ සිට ගෞතම බුදුරජාණන් වහන්සේ දක්වා වූ 28ක් සම්බුදුරජාණන් වහන්සේලාගේ අනන්ත වූ සීල බලයෙන්, ඉවසුම් බලයෙන්, මෙත් කරුණා මුදිතා ගුණ බලයෙන් ඔබට නිදුක් නීරෝගී සුවසෙත ලබන්නට අටවිසි පිරිත ශ්‍රවණය කරන්න. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Taṇhaṅkaro mahāvīro, medhaṅkaro mahāyaso, saraṇaṅkaro lokahito, dīpaṅkaro jutindharo, koṇḍañño janapāmokkho, maṅgalo purisāsabho, sumano sumano dhīro, revato rativaḍḍhano, sobhito guṇasampanno, anomadassī januttamo, padumo lokapajjoto, nārado varasārathi, padumuttaro sattasāro, sumedho aggapuggalo, sujāto sabbalokaggo, piyadassī narāsabho, atthadassī kāruṇiko, dhammadassī tamonudo, siddhattho asamo loke, tisso varadasaṃvaro, phusso varadasambuddho, vipassī ca anūpamo, sikhī sabbahito satthā, vessabhū sukhadāyako, kakusandho satthavāho, konāgamano raṇañjaho, kassapo sirisampanno, gotamo sakyapuṅgavo. Aṭṭhavīsati me buddhā, pūretvā 10 pāramī, jetvā mārārisaṅgāmaṃ, buddhattaṃ samupāgamuṃ. Tesaṃ saccena sīlena, khantimettabalena ca, tepi tvaṃ anurakkhantu, ārogyena sukhena cāti. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena, sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena, sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena, sadā sotthī bhavantu te. Nakkhattayakkhabhūtānaṃ, pāpaggahanivāraṇā, parittassānubhāvena, hantu tesaṃ upaddave. Nakkhattayakkhabhūtānaṃ, pāpaggahanivāraṇā, parittassānubhāvena, hantu tesaṃ upaddave. Nakkhattayakkhabhūtānaṃ, pāpaggahanivāraṇā, parittassānubhāvena,